Aspetta E' pronta? Già andato, già andato Già andato Ma perché ho venduto di green? Facciamo un sarto da qua Non so Come l'ho fatto Giano? Dove vogliamo andare? Al nuovo Stai giù Stai giù Stai giù Stai giù Non mi ricordo Questo è il problema di una ragazza diabetica signori Che quando beve Un solo trick sclera malamente Sta così Grazie a un solo bicchiere di vino Rosso frizzandino Che da sua affermazione era uno spumato Il sangue di Giura Che vuole andare a Napi Buono E voi ti vado a vedere mazzate Io sulla piazzetta non voglio andare Perché qui c'è future libertà E' la E' la Si quindi manco cazzo Ma vedemi pari Ma io sto bene comunque E? Fatemi una domanda seria Chi è fatto tutto il gioco? E che schifo Nooo Fatemi una domanda seria Parlami Com'è l'ora? C'è un messaggio speciale Mette passano le macchine Cazzate, manco cazzo Si non mette Quale è l'età? Ma chi la sento per prima Qua' questa è la quiglia La quiglia è la quiglia Ma suonata Ma non è l'ora Guarda le mie Ma guarda le mie Guarda le mie Qua la scuola è l'ora La scuola è la scuola Non è l'ora Poi